ayeti kulandreni omvera tu komse kumene muli yazanso tu programu ija imene tayilengezesa lero lino kuti pa Yawo FM tikhale ndi comrade amene ndithu wankulu amene akusogolera ma demonstration amene wawa tili ndi comrade brother Salo kuchokera ndithu konkuja ku Yawo FM. Tikulandreni comrade Salo, mwaswera bwanji madzulo pano? Ifeta sola bwino captain kaya kumene kumasola bwanji komanso talonjera omvera kwina kuli konse kumene ali kunena kuti yakwananso nthawi ndithu imene tinalonjeza Malawi kuti tikhala ndi comrade athu kuchokera ndithu pamene atsogolera mademo. Ineyo ndili bwino kwambiri captain. Chabwino tikunyadireni tu brother Salo kuti muli bwino. Tikulandireninso ni comrade Mr. muzitchuletu zina lanu mozinyadira mwinanso omvera akuziweni. Mwaswera bwanji madzulo pano? Ineso nditokoze dzina langa ndi comrade Edward Kambanje. Chabwino. Kuchokera ku Concerned Citizens of Malawi, the People Power Movement. Gulu limeneno mphamvu yake kwambiri ndi anthu amene ali nzika za dziko lino. Ine ndaswera bwino ndipo ndikuyankhulira kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Chabwino. Ayeti kulandreni tu Mr. Kambanje. Omvera tu program ino ine ndi mkupa mame. Asalo ndikusiyeni bwaloli kuti mwina mukambirane ziwiri zitatu. Over to you Mr. Salo. Yes, zikomo kwambiri omvera Malawi kwina kuli konse kumene muli amene mukumvera ndithu pa 91.1 Yawo FM malingana ndi wireless ndithu ndi wireless imene timakhala tikufunafuna akuluakulu komanso ndi wireless imene imapereka uthenga kwa Malawi osiyanasiyana. Choncho lero nathamangathamanganso kuti tapeze comrade Kambanje amenenso ndithu ali ndi mbiri yayikulu kwambiri monga mukudziwa Malawi mbuyomu zina akhala kutilongosola anu ake iwowo komano ndikulandireni iso kachikena comrade Mbanje kuchokera pompano pa Yawo FM ndithu mukhala wamasuka. Inetu ndithokoze kwambiri. I think dzina limene mafotokoza ambiri andizindikira bwino. Chifukwa chokuti mwina loko kunja kuno lero ndikhoza kunena kuti ndangotha sabata imodzi ndinali omangidwa nanenso ndikungomva za anzanga amene mukufotokoza kuti anali kundende. Ine ndakhalako 13 days kumaula ndi tsiku limnaso limodzi nali ku Lingadzi polisi ndipo anthu amene ananditenga ku Blantyre kuno anali apolisi ochokera ku area 30. Koma apa ndimamva ndithu radio yani ikuulutsa za anthu ena ake amene anagwidwanso ma comrades anzathu. Sindikudziwa kuti nkhani imeneka munaimvanso ya ine imene ndakhala kwambiri kumaula inu ngatalola kwambiri comrade nkhani imene tinaimva nanenso ndimapita konko kuti ndikuphwasamulani konko komano kuti mwayiphwasamula nokha palibe vuto ndithu omvera amene wandithu ndi comrade Kambanje amene analinso ndithu kundende pa nkhani zomwezi mwina zambiri atifotokozera iwo komano nkhani imene tabwera nawo pano comrade wakamba kamafunso ambiri amene Malawi amakhala akutifunsa makamaka nkhani ya ma demonstration komano tisanapite kumeneko tangotipasani view apa kuti comrade munamangidwa timamva nkhani ya anduna zachuma zinakhala mwakuti tipangani few tisanafike kuma nkhani ya ma demonstration mwakhala muli kumaula 13 days zakhala bwanji mwatuluka bwanji mwina mothamanga kwambiri? Kweni sindimafuna kuti ndiyankhule kwambiri za nkhani imeneyo popeza kuti nkhani imeneyoyo ili kale ku khoti andiposa chedwa apa tikhalanso tikukaonekera ku khoti kutino tikamve kuti kodi mlandu umene ukuyenda motani. Nde sindikufuna kupanga comment kwambiri nkhani imene ili ku khoti komano ndimangofuna kunena kuti dziko lino pamene tafika ndipomvetsa chisoni kwambiri chifukwa chokuti ine ndinadzudzulapo natulutsa uthenga wonena kuti kodi tili mu nyengo yonena kuti apolisi payo kasangathe kugwira ntchito koma akufuna adzitha kugwira ntchito kuphatikiza ndi anyamata achipani. Nafunsafunso limenelo koma ndikukhulupirira kuti uthenga umenewo anautenga anthu ena amene anabwera kudzandiona ndili ku area 18 ku Lingadzi police. Unautsa mpishupishu ndithu
komano ndimafunsa zoona chifukwa ndine munthu wokhumudwa kwambiri kunena kuti tili mu democracy andisi tinayenera kuti boma lidzitha kugwiritsa ntchito mphamvu za polisi kapena kuti kugwiritsa ntchito anyamata achipani kupanga silence kapena kuopseza anthu amene akuyankhula kuyimirira Amalawi. Nde kumbali imene mundilole kuti ndisayankhule zambiri koma ndine wokhumudwa nanenso ndinangodabwa paja kuti mukupanga introduction komano kwa munthu wina amene wakhala 14 days ngati ine kumaulu simunayifotokozepo nde ndimangokukumbutsani kunena kuti inenso ndabwera posachedwa. Nkhani imene tabwerera pano makamaka ndikumva kuti munafuna ndifotokoze bwino kumtundu wa Malawi zokhuzana ndi ma demonstrations amene akonzedwa pa 10th July 2024. zoona ndithu comrade nkhani imene takufunirani pano ndi imeneyo yoti Amalawi ambiri ali ndi chidwi kwambiri makamaka mademo amene wa pa 10 mwezi wa mawa. Komanso ena ali osangalala kwambiri walandira ma demonstration amenewa ndiye anthu ndifunse kunena kuti ndikufuna kuti ndifotokozere dziko la Malawi kunena kuti nthawi yakwana tsopano paja amanena kuti mwana kumbuyo kwa mayi yake amatha kufera kumsana komweko. Mano tikapeza yetu umvera program yake ndi mmene tikuchita oya amabwera amapita koma ifeyo ngati nzika tikuyenera kuti titeteze dziko lathu chifukwa choti ife tidzakhala mdziko muno mpaka kalekale. Maulamuliro amabwera ndipo amapita ndiye timafuna tinene chonchi kunena kuti padakali pano pamene dziko posachedwa palikhale likukumbukira kuti lakwanitsa zaka 60 ufulu ozilamulira. Yes comrade Pitizani ndikukumva comrade kuti tikhoza kunena kuti tili mu ufulu ozilamulira sitinganene kuti anthu fe tili mu ufulu ozilamulira kutengera pa zimene dziko tikudutsamo. Mukhoza kugwirizana nane kunena kuti lero lino Amalawi akulephera kupeza ma services ophweka kwambiri pa umoyo ngati chiphaso choyendera passport. Amalawi akulephera kupeza even mapepala amene umapangira apply za chiphaso cha unzika. Amalawi akulephera kupanga business yawo bwinobwino momasuka chifukwa chokuti ndalama yathu yakwacha sikukhazikika bwinobwino zimene zikupangitsa kuti Amalawi ambiri azisauka ndi kumasaukirabe zimene nozikusonyeza ngati ku yes ife kunena kuti ife kunena kuti kufuna kugwirizana ndi Amalawi ochuluka amene akudandaula kunena kuti vuto lalikulu limene tili nalo ndi utsogoleri. Ndiye Amalawi aja anena kuti ife pamene anthu ena akhale akukondwerera kuti akwanitsa zaka 60 Amalawi ena akhala akulira koma kulira kwawo akuganiza kuti akalire kunsewu kukapereka madandaulo awo kwa azitsogoleri amene alipo. Chabwino comrade ndikukumvani tu bwinobwino komanso zikumveka bwinobwino ndithu loud and clear mmene mukufotokozeramo. Programu iyi Amalawi ambiri ali ndi chidwi kwambiri kuti amve kuchokera kwa inu ngati mmodzi mwa atsogoleri amene mukutsogolera zionetsero zimenezi. Komanso anthu ambiri amakhala ozunguzika pali munthu wina kaya kuti amakasungula kaya ndani I don't know koma ananena kuti ma demonstration wa kaya amati sachitika akhala pa 25 kambaka ana skulu ndimamva choncho ndiye ife kabata kufunani kuti tikupezeni kuti comrade tauzani Amalawi cheni komanso timve ndondomeko ya ma demonstration achitikira boma liti kapena zikhala bwanji ndondomeko zanu mayika bwanji comrade. Ma demonstrations alipo pa 10th July 2024. Ma demonstrations amenewa amene akupanga ndi Amalawi otunda anthu amene akwiya kwambiri ndi mmene dziko lino likuyendera. Andi constitution yathu ikutiuza kunena kuti munthu ngati simukukhutitsidwa ndi zinthu zina muli ndi ufulu ochita ma demonstrations. Section 38 ya malamulo akulu a dziko lino ikupereka ufulu umenewo koma sinanene nthawi yonena kuti kodi nthawi yake ikuyenera kuti isakhale kuti anthu ena akupanga zakuti akulemba mayeso kapena anthu ena akupanga zakuti kusonyeza kuti no constitution inangopereka ufulu umenewo
koma sinafotokoze kuti ngati anthu ena ake akupanga ukwati iwe sukuyenera kupanga ma demonstrations kapena ngati anthu ena ake akulemba mayeso iwe sukuyenera kupanga ma demonstrations. Tikuamvetsetsa anthu amenewa amene akunena kuti tili ndi nkhawa za mayeso, ena akunena kuti ayi tikupitirirabe kulira imfa ya vice president. Kodi kuilira maliro a vice president likulira kwambiri ndi dziko kuposa anthu amene tawaona akupepe. Amene akulira kwambiri ndi dziko lino la Malawi. Nzika zimene zikulira kwambiri mdziko muno. Popeza kuti a vice president timakonda kwambiri ndiponso ifeyo anthu petiro odandaula kunena kuti dziko la Malawi silingaluze ma vice president awiri mu zaka 4. Kodi chikuchitika ndi chani? Chifukwa tinali ndi asidikimiya anatisiya, tinalinso ndi asalotima atisiya pa zaka 4 taluza ma vice president awiri. Tsopano limene likulira kwambiri ndi dziko osatinso atsogoleriya. Ndaona mipingo akupita kwa president ukapepesa akupita kuti ukapepesa, koma amene akulira kwambiri ndi dziko ifeyo amene anthu amba ndamene tikudandaula kuti kodi sono mmene zikukhaliramo zikuyenda mwanthu wake. Ndiye oloko kulirako a president analamula kuti malire ndi pa 1 July 21 days itha pa 1 July. Ife ma demonstrations athu alipo pa 10 July. Komanso ma demonstration athu ifeso ndolira so ife tikulira kunena kuti apart from zina zimene zikuchitika mdziko muno, komanso ufulu wa anthu kuponderezedwa kwambiri. Anthu akulephera kuyankhula zakufuna. Anthu akupeza zoti akulephera kupeza zofunikira pa moyo wawo. Anthu akugona ndi njala mdziko muno. Ndi anthu watu akukalira kunsewu palibe chimene chikulakwika pamenepo. Ife tikunena kuti ma demonstrations amenewa alipo ndipo tikupanga encourage kunena kuti ino ngati muli kuzomba tidziwitseni ife kunena kuti kodi kuzombako mkonza kukwanitsa inuyo pano khaso kunyamuka kupita kunsewu. Tikufuna ndithu kaya uko kuntchewu kumangochi kulilongwe kumzuzu kuplantaya tsiku limodzi tidzatseke misewu yonse pasadzapezeke munthu oyendayenda pasadzapezeke munthu ochita malonda chifukwa tikuliranso nafeso sitikondwera nawo za 60 years of independence. Mmene motu ndi mmene tikupangira pompano pa yawo ndi comrade ndithu amene tili nawo mu studio muno amene tikuyankhulana nawo kuti uza zenizeni komanso kutidziwitsa nkhani ya ufulu wathu. Comrade monga mwabwerera mufuna mwauza Malawi kuti matemo amenewa mwapempha chilolezo akupatsani kale. Comrade mukuthandiza kuti chilolezo akupatsani kapena zili bwanji pakati panopo? Ndikutsimikizireni kunena kuti ma demonstrations aja tisamafunse kuti chilolezo koma tidzinena kuti kudziwitsa mawadziwitsa kwacho tikosinatuza kunena kuti tikungoyenera kuwadziwitsa indo za intention to hold demonstration. Ifeyo pakali pano tikoza kutsimikizirani kuti tawauza kale a secretariat yathu kuti alembe makalata konse ma district aja atchula aja kutero komwina wiki yomwe ino muona makalata amenewa atafika kwa ma district commissioners wonse kungowadziwitsa kuti tsiku lakuti limene ife tikufuna kupezeka tili kunsewu koma sitikupempha. Chabwino funso lo comrade ndikufunsa kamba kwanena kuti mbuyo mutaona anthu ma district governor kapena kuti anthu mabwanawo amizindawo akuakaniza anthu kuti pateni musapange mademo kuti zakuti ndiye apapa inu mukunena kuti anthu akungowadziwitsa chifukwa ali ndi mphamvu. Sitikudziwa kuti malamulo amatero kuti mukadziwitsa iwonso ali ndi mphamvu yokaniza anthuwo. Zimakhala bwanji pamene pana chabwino atakukanizani kuti simupanga mukhoza kupanga bwanji? Ife tutanena kale kunena kuti anthu akhoza kumatiyang'ana ife mina ngati kuti ife ndi anthu okakamira kwambiri komatu sikuti ndife anthu okakamira kwambiri komano anthu aini yake ndi amene akuyankhula za chinthu ichi. Ife tangokhala pamenepo kuti tsingo awunikira kuti district kwanuko mukakumane ndi munthu wakuti ngati ma organizers chabe koma chachikulu aini yake anthu a Malawi ndi amene akunena kuti ifetu ndi aini yake a dziko lino ndipo malamulo akutilola ife kupanga express ma rights athu through ma demonstrations. Ndesi tikukhulupirira kunena kuti pakhoza kubweranso DC wina pakali pano kumanena zina zosemphana ndi chimene anthu akufuna. I think anthu adzaweruza nkhani imeneyo. Zikomo kwambiri comrade. Iyayi zikumveka tu bwinobwino ndithu nkhaniyo amalawa kuisatira bwinobwino. Chabwino zionesero zanu comrade cholinga cha ma demonstration amene wawa ndi chotani? Kuchosa mtsogoleri pa mpando kapena chichitike chani makamaka? Malawi ambiri akudandaula kunena kuti tayenda maulendo ambiri ndipo tapereka nkhawa zathu
andi akhala kumatiuza kuti azina zitizikonza ndipo muona zikusintha. Koma inu ndine ndimboni kunena kuti kuchokera chaka cha 2021 2022 ife tinali gulu limene tinamangidwanso ku Lilongwe ma demonstrations amene timafuna kupanga kuyambira pa wakawaka kupita kukapereka chikalata kwa DC ku area 3 tinamangidwa chifukwa chakuti panali mkulu wina wa musika wa Lilongwe anakatenga chileso chochita kutumidwa kuti aleperetse mademo amene wacha. Ndiye mademo amaleperetsa anthu atasonkhana kale, anthu ali kale pa ground. Ife sitinalakwisa china chilichonse chifukwa tinkapita kwa lawyer wathu. Koma kunapeza zoti apolisi anabwera kuzati njata mpaka na tinapita mndende zosiyana zimene zikusonyeza kuti zikumadabwitsa kuti kodi boma iliro, kodi mesa tinabwera ndi ma demonstrations chifukwa chani tikuphwanya kwambiri ufulu wa anthu kupyolera ma demonstrations. Tikukhala odabwa nazo kwambiri chifukwa chokuti iwo akanakhala oyamba mwina kumalola ufulu umene kuti anthu ngati apinjika azifotokoza. So ulendo uno ndionena kuti amalawi akaweruza kaya amene akukhonza ndi ndani, koma tiye tasire amalawi kuti kodi zimene afuna kuyankhulazi atsogoleri azilandira motani. Okay, iyayi comrade tikukumvani bwinobwino funsolo timafunsa chonena cholinga choti tidziwe kuti cholinga cha ma demonstration koma poti mwalankhula amalawi ayankhula komanso azilankhulira okha. Chabwino pakati panopo maboma angati amene ali kale open azipereka oti mwina ma demonstration achitika kapena apaliso enanso achitike, komanso anthuwo azayenda bwanji, azachoka kukhala pansewo pokhapo mpaka kulowa dzuwa kapena azapita kwa ma DC mmene mwakonzera? Anthutu kuteko chikonzero nchonena kuti tipereka ma starting points kumadera konse kumene tawatchula kuja, ku Blantyre, ku Zomba, ku Mangochi, ku Nchewu, ku Lilongwe, ku Mzuzu, malo amene wawa ndithu kukhala ma points amene no anthu azinyamuka kukapereka chikalata kwa DC. Komano ndufuna ndinene pano kunena kuti talandira mafoni ochuluka, tikulandirabe mafoni ochuluka, ena akuimba ngakhale kuchokera ku Nkhatabe kunena kuti kodi nchifukwa chani ku Nkhatabe mwatisiya, nanga nchifukwa chani ku Balaka mwatisiya. Ifeso tu zimene zikuchitika sizikutisangalatsa, sizikutikondweretsa. Ndefe tikuwauza kunena kuti katulutsa chikalata lero kunena kuti ngati kwanuko kaya nkusanje kaya nkuchitipa kuli kagulu kamene kakufuna kuti kadzakhale limodzi ndi ife, tidziwitseni kuti so DC akumene kwasadza kudabweni tiwalembere kalata yonena kuti kuli auje akufunanso abwere kudze. Ndi dongosolo limene tikufuna kuti tilipange limenelo kuti mukonza kudabwa inu kuti ngakhale maiko akunja akutiimbira anthu kuchokera ku maiko atali kutiuza kunena kuti nkhani imene mukukambayo ndiyoona, ndipo ifeso tikudandaula nanu limodzi. Pala amalawi achuluka amene ali kunja kwa dziko lino, komanso pala anthu ena amene akuti imbira mafoni kuti fotokozera kunena kuti nkhani imene mukukambayo ndiyoona, chifukwa lero udzuka upeza zoti mtengo wa bread 1500 ukapita tsiku lino kapeza 2500. Anthu anasiya kumwati tikunena pa anthu tikunena pano ngakhale mbatata yeni mbatata ikulimidwa kuno akulephera kumwati anthu anasiya anayiwaliratu. Kodi tiziyenda choncho ngati dziko mastepe 15 kubwerera mbuyo limodzi kupita kutsogolo? Ndikuona ngati zimene zisizothandiza yena. Chabwino omveratu mmenemo ndi mmene tikupangira pompano pa Yawo FM pamene tili ndi mlendo wathu wamkulu amenenso dziko la Malawi pakati panopo amalawi ena olimba mtima ndithu akupanga join. Choncho kupanga join muchithandizo sizikuyenera kuti akuyimbireni foni kapena akulembereni makalata. Nonse amene mukufunira dziko lanu zabwino amalawi tiyeni tichijoine chinthuchi, tipange chinthuchi ngati chathu, tisayembekeze kuti akambanje atiyimbira foni kapena atiyitane ku ma demonstration. Akunena kuti kwanuko nanga tikuli kagulu tangu wayimbirani foni akambanje manamba lasi ya pompano ndiye akuwizeni instruction kuti mupanga bwanji kumene koko. Koma anofunso langa akambanje tikuthamanga kwambiri ndonena kuti kodi aboma atanena kuti nkuyamba zimene amapanga zija kumamenya anthu kwamanga anthu siku ya ma demonstration limene kapena kukumangani inuyo, anthu osala azapange bwanji? Kamena amalawi akazamangidwa ena amalawi amene azakhale kunja azapange bwanji? Azizangoonelera ngati mezi makhalira mbuyo mu funso langa limene lakambanje. Ndikufuna ndo achenjeza aboma kapena apolisi amene amathamangira kungogwira munthu amene akutsogolera zionetsero kunena kuti nthawi yake si inoyo. Pano patu anthu akuyenda ndi mkwiyo, zibwana zimene tikupangazi, zibwana zimene tachulutsa kuchitazi tisamalitse kwambiri chifukwa chonena kuti anthu amene tikukhala nawo m'midzi muno tikoza kuona ngati kuti anthuwo akutionera ukondwa, koma amalawi ndiokwiyatu kwambiri. Komanso zonse zimene zikuchitikazi zinayenera kuti tiziyankhulana ngati pali vuto. Komanso mwayankhula mfundo ina yabwino pamenepo kunena kuti anthu timalimbikisana kunena kuti comrade tiyeni kunsewu. Komatu muzidziwa kunena kuti
kupangisa ma demonstrations kumafuna zinthu zochuluka kuteko pamene tafika pano tayuza kale zinthu zochuluka kwambiri zimene tikusowekera thandizo lanu ngati Amalawi chifukwa chinthuchi ndi cha inu Amalawi aini ake ndi inuyo ndiye mukuyenera ndithu muthandize ndi china chilichonse chimene mungachipeze ngakhale 100 kwachatu titati tonse tisonkerane 100 kwacha anthu aja mukumandilimbikisa ine mtima ku inbox komuleni tiyeni kutati musonkhe oloko 100 kwacha ndiye kuti tikhala ndi ndalama zochuluka kuti tikwanirise zinthu zimene tazika pa program yathu pankhani yayikulu ndionena kuti Malawi aliyense ndi ophunzidwa andi tikufuna kuti tilipulumutse dziko lathu chifukwa chokuti anthufe tili ndi ana ang'onoang'ono amene lero ali ku sukulu kodi ngati lerolo ku sukulu sakupeza ma services abwino akapita ku chipatala sakupeza ma services abwino akapita ku NRB akupeza kuti mafomu akugulitsidwa NRB mafomu aja ndi aulere kodi si zimene zikukusangalatsani kodi zikukusangalatsani nena kuti nkhani ya fertilizer boma lizilephera kuyang'ana bwinobwino makampani ogula fertilizer mpaka kumakafika kogula nyama koma akufuna fertilizer zoona zimenezo ndefe tikunena kuti ngati osakondwa tithandizeni manambala tinapereka kale kunena kuti pitani mmene mungachitire sitikufunsa kuti mupatse ndalama zochuluka ndithu ndimafuna ndionjezere pamene chabwino malinga ndi nthawi pombredi ndikukhulupirira kuti omvera athu akutisatira bwinobwino komanso ife tikuyamikeni kwambiri kamba kokubwera kwanu ngakhale mafunso tili ambiri ndikukhulupirira kuti tifuna tsiku linanso tibwere panopo kuti tizakambe nkhani imeneyi fuka Amalawi ambiri inendalandira mafoni kwambiri kuchoka kwa Malawi ambiri onena kuti brother Sala mwapanga bwino pa Yawo FM timve zenizeni chifukwa ena akunena kuti matemo alepheka ana akulemba mayeso ena akuti kulira maliro ndiye kulira maliro ndikuvutika kwa Malawi chayambire ndikulira kwa Malawi ndiye izizi ndikuyamikeni kwambiri kamba kuti mwayankhula komanso ndalimbikise Amalawi pano kunena kuti zadzana zimene zinkachitika zana kuti komboledi wosogolera matemo kumangidwa ife ndikumapita ku nyumba kukagona zimenezo zithe ulendo uno ndikuswa chimene chikuchitika ndi chakuti mpaka cholinga chathu Amalawi chimene aliyense akudziwa kuti achakwera achoke pa udindo chitheke chifukwa matemo ndi kuti president achoke pa udindo kufuna kukonza ndiye alephera ndikhulupirira kuti aliyense akudziwa zimenezo komboledi mwina mukhoza kukhala ndi mabungwe amene akukusatirani kapena amene mapanga connect nawo kale mwina Amalawi akhoza kufuna kudziwa kapena anthu amene akufuna kuti akusatireni mwina mafoni namba zinthu ngati zimenezo tatilongosolani malinga ndi nthawi kuteko padakali pano pali anthu ambiri amene akutiimbira ma comrades ochuluka ndifunanso ndithokoze mapadera kwa ma comrades amenewa tili ndi comrade Mutholo tili nawo limodzi tilinso ndi comrade Peshi ali kulilongwe amene amatsogoleranso bungwe lina limene limafotokoza kwambiri nkhani yokhudzana ndi zachuma amene wanso tili nawo limodzi tili ndi anthu ochuluka kwambiri ma comrades oti sitingakwanise kuatchula tili ndi Malawi Freedom Fighters ma comrades ambiri kuchokera ku Malawi Freedom Fighters tili nawo limodzi komanso tili ndi anthu ambiri kobasi kuphatikizirapo aponi kalindo tikugwira nawo ntchito limodzi ndi ma comrades ochuluka ndipo ndifuna ndiyamikire mabadera kunena kuti tikuyenera tigwirizane munga mmene tikugwirizanirana masiku ano zinthu zikuyenda bwino chifukwa choti tonsefe tikuyankhula ndi one voice pasapezeke wina omapezeka zoti nayenso akuzitcha comrade ndikumayankhula zosemphana ndi ife amene yoyo ndiye kuti timuchotseretu m'mabooks athu tisamulabade iyayo nkhani yayikulu ndionena kuti Amalawi ngati muli ndi thandizo lanu lina lililonse lidzagwira ntchito yoyenera nambala zathu ndi 0995 888 620 tizakuyankhani pomwepo komanso mukhoza kutumiza thandizo lanu ku nambala imeneyo yampambanso mukhoza kutumiza 0884 888 620 andi ndalama ija ikafika screenshot imapita kwa anthu ena kudziwa zokuti ndalama ija yafika ndi imeneyo andi imagwira ntchito yoyenerera nkhani yayikulu imene tifuna kupanga pano ndionena kuti ife tikati tiyende kuchoka pano kupita kwina tikumafuna mayendedwe komanso ma stationary zofunika ndi zambiri anthu amene tikuwatuma kuti akasiye makalata mwa DC maboma zonse aja madisi zonse aja akufunika kuti apatse transport ndiye Amalawi ndithu tiyesese tigwirane manja chifukwa ntchito iyi ife timanena kunena kuti there is nothing for us without us palibe chimene tingatheke ngati ife sititengapo chabwino comrade tabwereza nambalayo kuti mwina anthu othandiza mati 09 chani 0 5 yes 8 620 0 8 620 komanso 08
08 ndi 0 ma 8 awiri 4 ma 8 atatu 620 nambala okay chabwino komwe ndikutha kumvesa bwinobwino ndithu tikupangira kuti anthu mwina ena akhoza kufuna chithandizo kapena kuimba foni manambala ake ndi amenewo ndithu mmene aperekera mu comrade ndikukhulupirira kuti ukuti kufika kusapa ndi kunsiriziro kwenikweni kwa programu imeneyi imene amalawi ambiri anakhala chelu kuti mwina amve chenicheni pamene tikumva mabodza osiyanasiyana pa social media aye matemu kulibe amalawi nkhani ndi imeneyi mwayi wathu ndi umenewu umene matemu achitike dziko lonse si matemu oti tikupita ku state house koma ndi matemu amene achitikire kumangochi akumangochi tsekani misewu pa 10 osadusa galimoto iliyonse akuzomba tsekani misewu choncho kusalima nanunso muli ndi mwayi boma lina lililonse tangokumanani ndi comrade Kambanje pa 09958888620 kapena pa 0 ma 8 awiri 488620 amenewo ndiye manambala amene sutayike pa screen tikatha pa program imeneyi kuti amene mukufuna kuti kwanuko kaya kudetsa nanunso muzapanga matemu tsiku limene likukwiya ndikukhulupirira kuti matemu amene wakhala dziko lonse palibe boma limene litsale osakungokhala ndiye timve kuti zikhale bwanji komano ife tikunyadireni kwambiri kamba kotilemekeza pano pa Yawo FM comrade kamba ka kuti kuzichepesa kwanu mwina mukanakhala ena mukanangota Yawo FM ndi chani brother Salo ndi ndani koma tikunyadireni kwambiri kamba ka mtima wanu ambuye azikudalisani mawu anu omaliza comrade opita kwa Malawi tikupasa 2 minutes maninga ndi nthawi ndi otani ndofuna kutokoze kunena kuti inuyo Yawo FM mukuyimirira anthu kwambiri ndiponso ine mukugwira brother Salo ndi timu yanu yonse kuteroko ntchito imene iyi ndikofunika kunena kuti zofunika kwambiri. Yes. Koma Yawo FM keep it up. Ziko mukwambiri ndikhulupirira kuti captain pamakina ukumva mmene akuyankhula comrade keep it up ne? Zona ziko mukwambiri. Pamene pandithu omvera ndiye pa 30 penipeni pa program yathu ya lero pa 27 pamene tinali ndi comrade amene atsogolere matemo pa 10 pano osati azakhala patsogolere roda ndaula tija pamenepo ndi nyimbo roda ndaula tija muzika pamenepo osadandaula comrade zonse zikhala bwino usadandaule